Mencionamos acerca de esta situación que tiene Dina Boluarte con los medios de comunicación, no da entrevistas, y ya se cumplen fechas de que ella no decide o responder los cuestionamientos que tenemos los medios de comunicación, pero para poder analizar a más profundidad esta situación política de nuestro país vamos a conversar con Gustavo Romero, quien es un analista político. Lo tenemos ya en línea para que nos pueda abrir un poco más este panorama acerca de Dina Boluarte y su reacción que tiene con los medios de comunicación. Señor Gustavo, ¿cómo está? Buenas tardes. Buenas tardes, muchas gracias por la invitación. Muchas gracias a usted por atendernos el día de hoy. ¿Qué opina acerca de este comportamiento que no es novedoso, de hecho, ¿no? Conocemos un poco el perfil de Dina Boluarte. ¿Qué opina usted? Bueno, ¿qué puede decir una persona que no está reflejando ningún liderazgo en el país, que parece que tiene más temores de hablar y poco que exhibir? De manera que sería una persona que está muy expuesta a los medios de comunicación, pues en realidad se van acumulando muchas preguntas. Y hay varios factores que determinan esto. Primero, sus acciones con respecto a la intervención de su hermano Nicanor Boluarte en temas de administración del Estado o sus interferencias, y luego algunos asuntos que van ya mucho más atrás, es su participación como tesorera en la campaña en el 2021, para el proceso del 2021, el régimen de Pedro Castillo. De manera que en realidad hay varias preocupaciones con su silencio, ¿no? Ahora, claro, son ya 3 meses desde que la presidenta no declara. ¿Cree usted también que esto genera suspicacia, incluso también pues que algunos empiecen, sobre todo la ciudadanía que está muy al pendiente de las noticias, que diga que ella no entienda cómo responder ante las críticas, ante estos cuestionamientos sobre, por ejemplo, este vehículo oficial que se le vio muy cerca a estos operativos para capturar a Vladimir Cerrón, y que ella simplemente salga a decir, bueno, esto es una película de terror creada por los medios, pero no se ve que ella quiera responder los cuestionamientos? Ha habido reportajes, ha habido notas periodísticas en cuanto a estos cuestionamientos hacia la presidenta. ¿Cree usted que esto es como un mensaje a decir, bueno, no sabría qué responder porque hay algo de culpa en esto? Yo creo que sí, Tilice. Mira, el que calla, en este caso el que calla otorga, ¿no? Porque podría haber sido mucho más fácil para ella poder deslindar claramente, pero cada vez que se presenta en un medio o se presenta en forma pública, dice una tontera, por no decir en otra expresión, ¿no? Dice, o se pone a cantar o a contar algún cuento casi gracioso o deplorable, hasta yo podría decir. Y claro, bien vale esa expresión, como te decía hace un rato, el que calla otorga. Y él, como no es una persona, esta es mi explicación, como no es una persona líder, no es capaz de poder enfrentar ni siquiera frente a los medios. Es una persona con carácter fuerte, pero muy irascible. Y se nota que tiene varios puntos muy débiles. Primero, muy mala comunicadora. No es una persona preparada para comunicarse frente a la población, no frente a los medios. Los medios simplemente trasladan el contenido, pero no es una persona capaz de poder dar explicación a la ciudadanía sobre sus acciones. Y su vocero y su vocería, la verdad, son absolutamente deficientes, ¿no? De manera que esto es el reflejo de una persona con clarísima falta de liderazgo. Ahora, sí, lo que se ha visto en este caso a la presidenta es desaparecerse algunas semanas, días, y se le veía con algunos cambios físicos en el rostro, en el cual también ha sido pues
materia para hacer notas periodísticas, ¿no? Algunos medios independientes también hacían estos cambios que tenía la presidenta. ¿No cree usted que se ha dedicado estos meses a hacer temas personales, íntimos de ella, y no ver la verdadera problemática que estamos atravesando como país, que es el caso de las extorsiones? Bueno, esto es lo típico de una persona que no tiene liderazgo. Si no es capaz de poder entender cuál es el problema principal de nuestro país, que es un tema de seguridad interna, donde los criminales cada día van tomando mayor poder en las calles y que no se toma decisiones políticas, el retorno de la imposición de una autoridad y la desobediencia permanente de las otras instituciones sobre del tema normativo, lo que se está reflejando es una falta de visión de su actitud como presidente de la República. Evidentemente, esto no es una persona que está preparada y eso se está reflejando en las actuales circunstancias. Ahora, ¿qué solución podría darse al respecto? Supongo que poco o nada le debe importar a la presidenta, que lleva ya 3 meses sin declarar a la prensa, ¿no? ¿Cree usted que sí hay un temor de que esto finalmente se hable, se discute? A ver, una persona que está intuyo yo, con rabo de paja, va a hacer todo lo posible, tratar de pasar un poco inadvertida, que ese es el caso de la presidenta de la República. ¿En qué está rabo de paja? En el asunto de tomar de una vez por todas, atrapar al delincuente de Vladimir Cerrón. Cosa curiosa, ella estaba, como yo la decía ahí antes, era tesorera en esa campaña. De manera que ella o Vladimir Cerrón la tiene en algunos aspectos amenazada o extorsionada, o ella prefiere quedarse callada en algunos temas y facilitar probablemente la fuga. ¿Qué más se puede hacer? ¿Qué se puede revertir? Yo creo, Trilce, que ella va a tratar de pasar casi inadvertida en este último año y medio que le queda de gobierno, a lo que se puede llamar gobierno, ¿no? Porque pareciera más un desgobierno que gobierno propiamente dicho. Yo creo que eso va a ser su perfil, no va a haber un cambio sustancial. Y además me da la impresión, Trilce, que no es una persona capaz de escuchar. Ahora, ¿qué es lo más resaltante para usted, señor Gustavo Romero? ¿Qué es lo más resaltante que usted diría que ha tenido la presidenta en este mandato que ha tenido? ¿Algo relevante con respecto al gobierno? Así es. Mire, yo creo que lo único que se viene demostrando la incapacidad de lo que ella refleja como un gobierno, como asumió de izquierda, eso es lo que finalmente se va a revelar. Se ha permitido quizás poder terminar el desarrollo de algunos grandes proyectos, entre ellos el puerto de Chancay, y creo que también algunos destraves de algunas inversiones en minería. Sí se ha tratado de equilibrar el tema de una economía, pero aún así no ha sido capaz de poder revertir el nivel que teníamos antes de inversión en actividad privada y que permitiese tener un mayor crecimiento. Los niveles de crecimiento resultan ser muy diminutos. Eso es lo único que podríamos nosotros esperar, porque en cuanto al tema principal que preocupa al país, que es el tema de seguridad, y que eso posibilita también mayores inversiones, y donde se ven más afectados son las empresas intermedias o las pequeñas empresas, son las más afectadas con el tema del crimen organizado. De manera que en eso este gobierno no puede exhibir absolutamente nada.
Lo único que puede exhibirse es cierto, y lo pongo entre comillas, cierta posibilidad de retorno de algunas inversiones en materia minera, y creo que lo más importante en este momento es el puerto de Chancay. Ahora, quien ha cumplido también, digamos, una fecha, para ellos imaginamos especial, por lo que hemos visto en sus redes sociales, es Vladimir Cerrón, ¿no? Quien es prófugo de la justicia y ya cumplió un año en clandestinidad. No sé si de repente ha visto sus redes sociales, porque él es una persona que le gusta utilizar las redes sociales, no para atacar, para opinar sobre los temas políticos en nuestro país. ¿Qué opina acerca de Vladimir Cerrón y sobre esta situación en que tiene al país? Bueno, yo creo que es una persona que muestra la parte más perversa y la más ilegítima o ilícita de la izquierda. Es un típico representante de una izquierda enfermiza, destructora de las inversiones internas, y que la verdad es que es una persona que constituye, al igual que otros como él, un peligro para una sociedad, ¿no? Él simplemente refleja lo que es una delincuencia. No se pone a derecho y cree que todo lo puede politizar. En realidad él se está burlando de la justicia y creo, en mi opinión, yo creo que goza de alguna cierta protección a altos niveles, y sospecho, como lo sospechan muchos medios de comunicación, que podría ser la propia presidencia de la República. ¿Usted cree, y viendo toda esta situación en la que vivimos, el silencio de la presidenta, esta investigación del vehículo cofre, ¿cree usted que Vladimir Cerrón está muy pronto a ser capturado? No, no creo. No creo, porque, mire, están descubriendo más bien algunos restos prehistóricos cubiertos hace por varios años en Junín, y no es capaz de encontrar a Vladimir Cerrón. A mí me da la sospecha de que goza más bien la protección del G2 de Cuba, ¿no? Acá recordemos que sí. Claro, protección del extranjero, pero también ¿usted cree que hay protección aquí en nuestro país? Sí, claro, que son intereses comunes. Evidentemente, Trilce, es evidente que han ingresado grupos subversivos acá al país. Es evidente. Como así han entrado en el caso de Bolivia, han entrado también en Colombia, han entrado en Chile, en Ecuador, etcétera. O sea, son grupos subversivos. Habrá que determinar. Imaginemos nomás que han entrado aproximadamente 2 millones de venezolanos, y la verdad es que han abierto también cárceles en Venezuela, como lo hicieron en otra oportunidad los cubanos para que se fuesen todos a Estados Unidos. Con eso se liberaban gran parte de los delincuentes de las cárceles. Entonces, ¿cuál cree usted que sea el motivo del por qué está siendo protegido, digamos, por algunos personajes políticos en nuestro país? Por intereses, porque son intereses, porque tienen intereses subalternos. Debe tener mucha información que pueda comprometer inclusive a la propia presidencia de la República. Yo no tengo dudas en eso. Recordemos, y nuevamente lo menciono, recordemos que la señora Boluarte actuaba como tesorera de la campaña en la cual se supone ganaron este grupo de Perú Libre. De manera que el manejo y la recaudación de fondos los conoce bien Dina Boluarte, y la debe conocer muy bien Vladimir Cerrón. Claro, eso es evidente, ¿no? Y se sabe también que si él finalmente es detenido, empezaría a hablar, ¿no? Empezaría a hablar, y eso... Es muy probable. Claro. Muchas gracias, señor. Eso es muy probable. Es probable, por eso es que el entusiasmo por capturar a este delincuente va a ser bien pobre, digámoslo de alguna manera.
Listo, señor Gustavo Romero, gracias por haber conversado con nosotros y muy cierto, además, todas sus declaraciones respecto a Vladimir Cerrón sobre la situación de la presidenta Dina Boluarte. Muchas gracias por estar en Conectados en Noticias.